Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dans cette vidéo, on va entamer le problème 1 de l'examen de mécanique et d'électrostatique, session ordinaire 2019. Donc, on a un point matériel défini par ρ est égal à ρ0 exponentielle θ avec θ égale oméga t. Et oméga est une constante. Et ρ0 c'est une constante. Donc, exprimer les vecteurs position en M en coordonnées polaires. C'est-à-dire dans la base URO Uθ. Montrer que URO est égal à cos θ I plus sinus θ J. Donc on va rédiger ces questions étape par étape. Donc solution. On sait que ρ est égal à ρ0 exponentielle θ. Aux coordonnées polaires, OM est égal à ρ URO qui est égal, donc OM est égal à ρ هي ρ0 exponentielle θ fois URO. C'est bon? Donc, c'est la première question. Expression du vecteur position, OM en coordonnées polaires. Donc, la deuxième question, montrer que URO est égal à cos θ I plus sinus θ J et Uθ égale moins sinus θ I plus cosinus θ J. Donc, URO, donc on va utiliser le schéma suivant. Dans la base, ici on a la base cartésienne IJ et la base polaire URO Uθ. Donc ici on a θ et ici on a θ, c'est bon. Donc dans une première étape, on va exprimer URO. Donc ici on a J et I. Et on a le vecteur URO. Et ici on a θ. Donc on peut écrire directement que URO est égal. Donc la projection sur I c'est cos θ I. Et la projection sur J c'est sinus θ J. Donc c'est URO égale cos θ I plus sinus θ J. On peut l'écrire comme ça. URO est égal dans la base I J cos θ sinus θ. ولكن هذه منين جات هاد URO؟ Et donc URO شنو هي؟ هي c'est la projection. Donc l'expression ديالها dans la base IJ c'est la projection dans les deux vecteurs de la base cartésienne. يعني la projection de vecteur URO qui est de la base polaire sur les vecteurs de la base cartésienne اللي هما IJ. Donc هي شو متى هي URO scalaire I يعني الإسقاط la projection fois le vecteur I plus URO scalaire J fois J. C'est bon? Donc, je n'ai URO scalaire I par définition. Il y a le module du vecteur URO fois le module du vecteur I fois cosinus l'angle libin URO I fois cos θ I plus URO scalaire J fois le module de URO fois le module de J fois le cosinus libinat. Cosinus هاد l'angle شنو هو هاد l'angle؟ هاد l'angle هو c'est pi sur 2 moins θ. يعني cosinus pi sur 2 moins θ.
Donc حنا نعرفو donc euro est égal à 1, le module de euro est égal à 1, ou le module de i est égal à 1, ou le module de j est égal à 1. Donc euro est égal à cos θ i plus j plus cos pi sur 2 moins θ j. Ou cos pi sur 2 moins θ شنو هو cos pi sur 2 moins θ؟ donc pi sur 2 moins θ ها هو عندنا هنا θ. هو θ لو سينوس θ شنو هو لو سينوس θ؟ هو هذا، هو هذا. والكوسينوس بي سور 2 موان θ ها هو عندنا بي سور 2 موان θ. هنايا عندنا θ وهنا بي سور 2 هاد لونغل هذا بي سور 2 موان θ. دونك لو كوسينوس بي سور 2 موان θ هو هذا، هو هذا. دونك هذا هو هذا. دونك كوس بي سور 2 موان θ هذا سي لو سينوس θ، وهذا سي لو كوسينوس بي سور 2 موان θ. دونك لو كوسينوس بي سور 2 موان θ يقال سينوس θ. وعندنا واحد ديفينيسيون كتقول لك ملي يكونوا دو زونغل كومبليمونتير، يعني بحال هنا عندنا هذا الفا و تيتا، الفا وعندنا لونغل تيتا، هادو سون دو زونغل كومبليمونتير، يعني المجموع ديالهم الفا بلس تيتا تيقال بي سور 2. دونك ملي تكون عندكم هكذا بلا ما ديروا لو سيركل تريغونومتريك، لو كوسينوس دو لان est égal au sinus de l'autre. دونك كوس الفا est égal à sinus تيتا. كوس الفا قلنا هي كوس بي سور 2 موان تيتا، ou le sinus de l'un égale cosinus de l'autre. Sinus alpha est égal à cos θ qui est égal à sinus pi sur 2 moins θ. حنا الحالة ديالنا عندنا cos pi sur 2 moins θ. donc euro est égal à cos θ i plus sinus. هذه بغيت نبين لكم منين جات، سي با واش البروف يطلب لكم هاد ديمونستراسيون، ولكن باش تعرفوها. لو ايرو ايغال cos θ i plus sinus θ j. وعندنا يو تيتا، يو تيتا نفس الشيء، يو تيتا غادي نجيو ونديرو نرسمو ديالنا هادي. هنا اي، هنا عندنا جي، وهنا عندنا يو تيتا، وهنا عندنا ان نوغل تيتا. سي بون. دونك يو تيتا قلنا هي سي، هنايا غادي نقولها لكم نيشان ومن بعد نديمونطريها. هي سي لو كوسينوس تيتا جي، يعني الاسقاط هنا كوس تيتا جي، وهنايا موان سينوس تيتا اي، موان سينوس تيتا اي. ها هي. دونك سي موان سينوس تيتا اي بلس كوسينوس تيتا جي. هادي منين جاية؟ جاية من هاد الآخر، نفس البرانسيب. دونك يو تيتا est égal، دونك الإسقاط على إي هو سي، دونك سي الإسقاط على إي قلنا هو سي يو تيتا سكالير جي هو جي، بلس الإسقاط على إي هو يو تيتا سكالير إي فوا إي. دونك يو تيتا سكالير جي هي يو تيتا سكالير جي سي يو تيتا فوا جي فوا كوس تيتا جي، بلس اي تيتا سكالير اي هي يو تيتا الموديل دو يو تيتا فوا الموديل تاع اي فوا لو كوسينوس. لونغل اللي بين يو تيتا و اي هو هذا، هو بي سور 2 بلس تيتا. سي بون. دونك كوسينوس بي سور 2 بلس تيتا اي. سي بون. دونك كي تيغال هنا هذا ان، هذا ان كوس تيتا جي بلس هذا ان، هذا ان كوس بي سور 2 plus θ i. donc u θ est égal، donc cos pi sur 2 plus θ شنو هو cos pi sur 2 plus θ؟
هنا دونك كوس هنا عندنا تيتا وهنا عندنا بي سور دو بلس تيتا. هنا عندنا بي سور دو وهنا عندنا هاد لونغل كامل بي سور دو بلس تيتا. سي بون. دونك بي سور دو بلس تيتا. دونك لو كوس دو بي سور دو بلس تيتا هو هذا، و لو سينوس تيتا هو هذا. دونك هذا وهذا. دونك هنايا هذا نورمالمون سي موان سينوس تيتا لأن هنا جاي في لو سونس نيجاتيف، وهذا سي لو كوس هنايا واه موان سينوس تيتا هو، وعندنا هذا سي لو كوسينوس تيتا، وعندنا هذا نفس الوقت هو كوس بي سور دو هذا بلس تيتا. دونك لو كوس بي سور دو بلس تيتا هو موان sinus θ. C'est bon, donc U θ est égal à moins cos θ J plus moins sinus θ I. Donc U θ est égal à moins sinus θ I plus cosinus θ J. Donc d'une façon générale, U rho U θ est égal, donc U rho هي cos θ I plus sinus θ J, و U θ هي moins sinus θ I plus cosinus θ J. Donc toujours هنايا fois I J. Donc toujours هذه نقولها la base de transformation هذه غير معلومات إضافية de la base polaire à la base cartésienne. Toujours le déterminant de cette matrice, de transformation, IA est égal, toujours est égal à 1. Cos θ sinus θ moins sinus θ cos θ, qui est égal à cos carré θ moins plus sinus carré θ, qui est égal à 1. C'est bon. Donc هذه غير معلومات إضافية باش تعرفوها صافي. Donc pour la troisième question, montrer que le vecteur vitesse Vm est donné par Vm est égal à rho U rho plus rho θ point U θ. Troisièmement, donc الأسئلة سهلة هذه، نورمالمون كيعطيكم الريزولتا ويقول لكم وصلوا له. Donc V de M est égal à rho de T U rho plus rho θ point U θ plus rho de T θ point U θ. Donc حنا نعرفو بلي OM هي rho de T fois U rho. Donc dériver la vitesse d sur dt de OM, il y a d sur dt de rho de t fois U rho, qui est égal d sur dt de rho de t U rho plus rho de t d de U rho sur dt. Donc d sur dt de rho, il y a rho point de t U rho, il y a rho point de t U rho plus rho de t d de U rho sur dt, il y a d sur dt de U rho. Donc toujours ملي يكون عندكم هنا لا باز عندنا I, عندنا J, عندنا U rho, عندنا U θ. toujours d sur dt ولا d sur d θ, d sur d θ de U rho غادي تعطينا U θ. هذه sur d θ و d sur U rho U θ sont des vecteurs tournantes d'un angle θ qui est tourné بواحد l'angle θ. donc d sur d θ de U θ غادي تعطينا هذا moins U rho.
moins euro. ولكن d sur dt de euro, ce n'est pas u θ, c'est d sur dθ de euro fois dθ sur dt. dθ درناها الفوق والتحت. دونك تعطينا d sur dt de euro قلنا هي u θ fois θ point. Donc d sur dt de euro est égal à θ point u θ. D'une façon générale, de la même façon, d sur d θ de u θ قلنا هي θ point moins θ point fois euro. نفس الطريقة. سي بون. هذه منين جاي هاد دي سور دي تي دو يورو إيكال تيتا بوان يو تيتا. نبديو حنا سيدي غير اللي بغيتو. دي سور دي تيتا دو يورو إيكال دي سور دي تي يورو قلنا هي كوس تيتا إي بليس سينيس تيتا جي كي إيكال دي سور دي تي دو كوس تيتا إي بليس دي سور دي تي de sinus θ J qui est égal à d sur plutôt d sur dθ. d sur dθ de cos θ il y a moins sinus θ i. Ou d sur dθ de sinus θ il y a plus cos θ J. C'est-à-dire d sur dθ. Ou d sur dt de euro il y a d sur dθ de euro fois dθ sur dt. Ou déjà on a d sur dθ de euro il y a moins sinus θ i plus cos θ j. Ou dθ sur dt il y a θ point. Donc d sur dt de euro est égal à θ point facteur de moins sinus θ i plus cosinus θ j. حنا نعرفوا بلي moins sinus θ i plus cosinus θ j هي u θ. Donc تعطينا θ point u θ. هذه d sur dt de euro. De la même façon, d sur dt de u θ تعطينا moins θ point euro. C'est bon? Donc نفس البرانسيب. المهم إلا ما فهمتوهاش vous pouvez me faire des commentaires, je peux la faire autrement. C'est bon? Donc فين كنا؟ donc d sur dt قلنا la vitesse هي rho point de t euro plus rho de t t de euro sur dt قلنا هي θ point u θ. دونك هي هذه. شو واش طلبوها هي هذيك. دونك قالوا لنا هي رو بوان ايرو بليس رو تيتا بوان دو تي يو تيتا. غير هذيك تيتا بوان داروها دو تي يعني ديبون دو طون. دونك نقدرو نكتبوها فيتيس دو ام هي رو بوان دو تي يورو بليس رو دو تي تيتا بوان دو تي. يعني يقولك بلي يبينلك بلي سي فونكسيون دو طون. سي بون. قدنا لا 5e question je suppose. دونك غادي نكتفيو بهذا القدر وباش نديفيزيها في اليوتيوب وابري نديفيزي شحال احنا في كيل كيستيون. دونك كالكولي لو فيكتور ام. دونك ديجا مونطري كو لو فيكتور فيتيس ها هو. بقاتنا لا 4ème كيستيون بعدا سهله. كالكولي لو فيكتور في ام اي سا نورم كور. حنا ديجا حسبناها ها هو ديجا عطاوها لنا في الحقيقه ووصلنا لها. يعني سي لا ميم كيستيون. دابا طلبولنا لا نورم تاعو. لا نورم تاعو كاتريامون. دونك في دو ام ديجا خرجناها. لا فيتيس هي رو بوان دو تي يورو بليس رو دو تي تيتا بوان دو تي يو تيتا. غير واحد الحاجة نوضحها. هاديك رو بوان دو تي رو دو تي شنو هي رو زيرو اكسبونسيال تيتا. و رو بوان دو تي هي الديريفي هي رو زيرو ستين كونستانت. دونك رو زيرو دي سور دي تي دي سور دي تي دو او او تيتا هي ماشي هي او تيتا هي تيتا بوان او تيتا. علاش؟ لان هي دي سور دي تيتا دو او تيتا فوا
دي تيتا سور دي تي. هاد دي تيتا سور دي تي هي تيتا بوان. دونك تعطينا دي سور دي تيتا او تيتا هي او تيتا فوا تيتا بوان باش منتوقعوش في هاد الفخ، لأن كيقولك دي سور دي تي دو او تيتا ماشي دي سور دي تي دو او تي. دي سور دي تي دو او تي هي او تي، ولكن دي سور دي تي دو او تيتا هي تيتا بوان او تيتا. هادي عقلو عليها، شحال من طالب كيوقع في هاد الفخ. دونك رو زيرو دي سور دي تي de E θ. Donc rho point de t est égal à rho 0 d sur dt de E θ. قلنا هي θ point E θ. واش كنلاحظوا بلي هاد غو 0 هادي غو 0 اكسبونسيون E θ هي هادي. Donc rho point de t est égal à θ point fois rho 0 exponentielle θ هي θ point fois rho de t. C'est bon. Donc rho point de t هي θ point rho de t. وديجا قالوا لنا بلي θ point θ plutôt θ هي اوميغا تي. θ point est égal à oméga. لأن d de θ sur dt هي d sur dt de oméga t هي oméga. C'est bon. Donc rho point de t هي oméga rho de t. نقدروا نكتبوها هكذا ونقدروا نكتبوها هكذا. هذه غادي نستعملوها لا فيتيس بالنسبة لا نورم. لا نورم تاع لا فيتيس هي racine de rho point. غادي ديك rho point de t نديرها غير rho point au carré plus rho θ point au carré. C'est bon. لأن عندنا v de m elle est sous la forme a u rho plus b u θ. Donc la norme تاع v de m هي racine de a carré, la norme plutôt la norme هي a carré plus b carré. و a carré هي rho point carré و b carré هي rho θ point carré. C'est bon. Donc la norme تاع la vitesse ديالنا égale racine de rho point au carré. Rho point au carré قلنا هي θ point rho. ها هي θ point rho. Donc θ point rho au carré plus rho θ point au carré. Donc qui est égal, il a كتلاحظوا هنا est égal à 2 rho θ point au carré, qui est égal racine de 2 fois racine de rho θ point au carré, qui est égal à racine de 2 fois rho θ point. Donc la norme تاع la vitesse ديالنا هي racine de 2 fois rho θ point. نقدروا نكتبوها racine de 2 fois rho oméga. C'est bon. هذه لا نورم. دونك غادي نكتفيو بهذا القدر ونديفيجي هذا وابري غادي نكمل la deuxième partie. Donc si vous appréciez cette vidéo, n'oubliez pas de la partager et de vous abonner et de partager avec ceux qui ont besoin. ما تنساوش هذاك الجرس تفعلوه باش يوصلوكم لي فيديو اللي غادي يجيو من بعد. كاين دي فيديو قبل عاوتاني باش تستافدوا منهم. Donc bon courage et à la prochaine.